Pi apotsi media akorte atum aphan chophan nangkok ma, alamthe aphuthak ke lahelo, kedamtang tarik 27 arni, Budhbar arni, Deithor Congress asai hem along MP Joyram Engleng alangliphan kangthum karni along nelitum a-polling angkang pen bang phli pho Upper Rongsali a-PS pen kejoindun along labangke ahok ahak alam abangke nelitum pen kipu kepachini kangtung abangke lahelo, alanglitum abangke nelitum along thangnat ta alanglitum electoral along ta alanglitum amen avelang. Lapen ke alanglitum abangke ladak pen labangso joining kedunji pule alanglitum kemang kali. Sitame komane mana chongthui chobei pen alanglitum aphan karni pon dokok apotsi alanglitum osomar thangta chinine, alanglitum ke electoral along ta amen avelang, electoral ta lahelo. Komatsi amen voter along amen kedo ma kave ma, neli ke ladak Upper Rongsali along BLA 2 si neli keklemlo. Ladak electoral along amen la dolo, la avelang, lake thap melo, lake thap melo pu neli si kethap pon abangphu lo. Sitame alanglitum atumi joining along la MP a-program kevang ahut alanglitum dak bang phli pho osomar kejoindun do, dak ke ahok kali, athe alanglitum abangke electoral along ta amen avelang. Lasi lake komane mana chongthui chobei pensi alanglitum aphan arni pon pen pajoindunlo. Sitame alanglitum abangke electoral along anta amen avelang pulo le pulote kopusi kejoindun pen alanglitum aphan ali kopilo kelongpo. Lasi labang manghu nangne, la nelitum non pini puthot alanglitum aphan labangso alam klar kipi kangtung abang ke lahelo. Lasi alanglitum abangke thangnat ta nelitum apen approve ave. Lapen ako isi dothulang, Gautam Tokbi pu abangphu, alangli abangke youth a-president pusi hala atumi amei along alangli klardak pen kachethandun nelitum thekpon longlo, sitame alangli abangke youth along ke a-members ta ave, lapen alangli thangnat arpu ta ave. La youth a-president ta non ma nelitum alongsi do, alangli abangke youth along abangke alangli members pu ta ave, lapen ke alangli arpu thangnat ta ave. Sitame alangli atumi apor abangke alangli labangso kejoindun aputhak along abangke alangli youth a-president pusi alangli chekrongdunlo. Sitame alangli abangke youth along ke thangnat ta alangli a-connection ta ave, lapen members anta alangliphan non amat thappon longlelang youth hoi atum pen ta. Lapen ako isi abangke inut abangphu abangke Rangsina Tisso pu asangho, alangli abangke nelitum ladak Upper Rongsali along abangke alangli non amat ke nelitum rong amekar pu ta pupon un-elang, athe alangli abangke Kuligaon asor ladak mondir along keso si kachelang. Alangli keso dak ningkan 78 lo kedo, alangli keso kachelang pen ajoksi nelitum kadokave ta cherap cheto si alangliphan keso si kelang apotsi. Sitame tumi apor abangke alangli komane chongthui chobei lapen alangliphan karni pon abangphu dokok ajoksi alang sitame labangso a-program along alangli chetongdun pen alang ta ethe theni alam kechethandun do, sitame alangli abangke ladak keso kachelang apotsi mondir alongsi kedo alangli abangke. Rong along komane amekar ladak Men Hanse ba Bura Teron amekar lo pu ta non amat nelitum jongpon un-elang, atheke alangli dak keso kachelang apotsi ra mondir alongsi kedo apotsi nelitum alangliphan ta non amat ke ladak rong rup, rong asar rup asar pen ta thangnat ta alangliphan approve avelang. Lapen alangli ta electoral along ta amen avelang, ladak nelitum thappon longlelang. Lasi manghu nangne, alangli nelitum a-PS angkang along alanglitum nongno kevan abangke nelitum ta alanglitum aphan arju memelo, kopi apotsi alanglitum atumi apor nelitum pen kadokave che-concern thang avepin pen alanglitum labangso a-program along kedun pen kejoining dun, lapen alanglitum mapla kacharvak dun pen nelitum kethekdun long ajok pini tongsekot pen nelitum media akorte atum aphan kephan nangkok alamthe abangke lapu-ik helo.